Саха хорсун буойуна артиллерист-разведчик Дмитрий Иванович Сердитов 1946 сыллаахха уордарбыт Албан аат үһүс степеннээх уордьана көстүбүтүн туһунан үөрүүлээх сураҕы 2009 сыллаахха кэпсээн турабыт. Төһө да бэтэрээн бу долгутуулаах күҥҥэ тиийбэтэр, булумньу туһунан сурах Саха сирин олохтоохторун эрэ буолбакка, бүтүн дойду олохтоохторун үөрдүбүтэ уонна долгуппута. Сүрбэ саастаах эдэркээн сылгыһыт уол Миитэрэй Сирдиитэп 1942 сыллаахха бэбиэскэ тутан, төрөөбүт алааһыттан дойдутун көмүскүү туруммута. Кини уоттаах кыргыһыылары Украинанан, Белоруссиянан, Пруссиянан, Арҕаа Европа ханнык бааһырбакка ааһан, историяҕа киирбит Америка саллааттарын кытта Эльбатааҕы көрсүһүүнэн унньуктаах уһун бойобуой сулууспатын түмүктээбитэ. Ол кэннэ биир сыл устата Брест кириэппэһигэр сулууспалаан, 1946 сыллаахха дойдутугар айаннаан иһэн, поезка чымадаанын уордаран, биир да бойобуой наҕараадата суох эргиллибитэ. Бу уоттаах сэриини эт хаанынан билбит саллаакка туохтааҕар да хомолтолоох суол буоллаҕа. 2009 сыллаахха Сирдиитэптэр дьиэ кэргэннэригэр аҕаларын Слава уордьана хаһыылар түмүктэригэр көстүбүтүн туһунан Үөрүүлээх сурах ыраах Бириэс кириэппэһиттэн кэлбитэ. Буолаары буолан Мир телекомпания суруналыыстара бэйэлэринэн тиийэн кэлэн саха саллаатын туһунан матырыйаал устан барбыттара. Мы решили раскрутить эту историю, отправили запрос в Государственный архив Подольска, он находится в Московской области, и снимали сначала там, Через 3 месяца пришел ответ. Ответ пришел в виде наградного листа. Была битва в Польше под польским городом Конниц. В продолжении истории, естественно, мы полетели в Якутию. Дмитрий Иванович тыыннааҕар уордьаны көстөрүгэр эрэнэрэ эбитэ буолуо да, хайаан да кыра да буоллар эрэл кыыма сахпыт буолуохтаах. Ол да иһин Дьылҕа Хаан кини дьонугар бу долгутуулаах түгэни тосхойдоҕо. Я очень рада, что Орден Славы Третьей степени возвращается в семью красноармейца Сердитова Дмитрия Ивановича именно вот в эти праздничные дни. Я хочу пожелать вам, чтобы вы хранили ее не только как память о своем отце, но и как память о нашей общей великой победы. Аҕаларын сырдык аатыгар сүгүрүйэн туран, дьиэ кэргэнэ биир сүбэнэн историческай булумньуну Амматааҕы музейга туттарбыта. Кини олорбут дьиэтигэр мемориальнай бэлиэни аспыттара. Бириэс кириэппэһин музейын үлэһиттэрин кытта сибээһи бу сыллар устата тутан кэллилэр. Кыайыы 70 сыллаах өрөгөй күнүн Иван, Петр, Александр Сердитовтар аҕалара сулууспалаабыт герой кириэппэһигэр көрсөр чиэскэ тигистилэр. Иккис уочаратыгар экспозицияҕа биһиги аҕабыт туһунан материалы истиэндэҕэ киллэрбиттэрин көрдөрдүлэр. Экскурсоводтар маршруттары киллэрбиттэрин биһи наһаа үөрдүбүт, дьоннор иһин билиэхтэрэ, көрүөхтэрэ иэн. Биһи аҕабыт бары наҕараадаларын бүтүнүүтүн бүтүөрдэн 5 сыллаахха сэрии бүтүөр дылы кэнники 5 ыйгара ылбыт эбит. Хайдах харыйласпытын туһунан өссө даҕаны, билигин даҕаны өссө үөрэтиллэ илик. Герой кириэппэс мемориальнай комплекска ыраах Саха сириттэн Ийэ дойдутун көмүскээбит хорсун саллаат туһунан кэпсиир стендэ баар буолла. Онон экскурсиялыы кэлбит дьон кини бойобуой суолун уонна уордьанын историятын туһунан сэргии истэр кыахтаннылар. Онтон бүгүн Дмитрий Сердитов олоҕун салҕааччылара Кыайыы болуоссатыгар умуллубат уокка эһэлэрин аатын ааттаан сүгүрүйэллэр, өйдүүллэр, киэн тутталлар. Саргылана Харитонова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.